Salom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang didia pehamu maringanan tangiang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangiangata nalaus epistel di minggu pa 20 dung Trinitatis ima di tanggal 12 November 2020 na tersurat di buku panurirang Amos bidu 5 ayat 10 rodi ayat 27. Hujaha marihita sonoma didok hatani Tuhata. Marjia manasida aka namangapian di arini Jehovah. Tung ahala bamuna siani. Hahulu mudo arini Jehovah. Dada hatiuron. Hirasongon halak nama porus maradu posinga. Gabe dijupakon babiat ibana. Jaladung ro dijabu ibana gabe mangusad de tangan na tudorpi hape dipargut uluk ibana da hahulumon tongon arini Jehovah jalada hatiuron hagula podo dang marsinodang hu hagigihon biasa nau mida aka ari raya muna jaladang di halo mohor rohaku akaluhutan muna. Ainang pedipiliho kamu tu au aka pilihan si tutungo dohot pilihan si panganon dang lomo rohaku disi. Pilihan hamoleateon sian pinaham muna pamuia pe tak perduli au disi. Paholang ma sianau haguturon nyaka edemu jaladang lomo rohani pinggolhu ubegi suarani sordammu. Jadi margiling-giling ma songon aik uhumi jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Tungadong ma akapilian si potongo doho si panganon di pasahat tamu tu au di longonan saliling si 40 tahun hamu alipino parni Israel. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-gana amuna. Tole bitang ni debata muna akan abinahe muna di hamu. Jadi tuguku mahamu terbuang dau salpu siad Damaskus. Nina Jehovah debata sebaut guarna. Ima hatani Tuhata. Di hamu akadamang doho dainang hadulaning masalah di tonga-tonga ni bangso Israel. Asapola songoni muruk ni Jehovah tu nasida. Asapola didok huhagigihon aku menghinakan perayaanmu. Biasa nau. Dang dihalo mohor rohaku. Dak parduli audisi. Paholang aka haguturon nyaka edem. Dohot akana asing. Tagamudo nahurang tabu bigion manang nahurang harmonis. Manang nahurang torop nasida na maredi. Ayolo do ala hurang tabu dibigi gabidang lomoro hanihala mabigi ede rupani yesoi ala masito jolhon suara nabido paredi ala na paguguhudo musikna asadang lomoro hani debata mabigi ayolo do ala na paguguhu musiki gabidang lomoro hanihala mabigi rupani manang nahurang tabu doho nahurang gudang do pilihan na pinasa nasidei asarang dihalo mohot Tuhani hama kadongan molo tacermati jala takas tapai huti hutur pukon sepertinya bukan pada persembahannya yang menjadi masalah. Maksudnya dada nahurang gudang manang nahurang tabu pilihan dan juga bukan pada perayaannya. Juga bukan pada musiknya. Ibadah mereka tersusun dengan rapi, teratur, padat, indah, dan sistematis.
Jalalada di arini jahubai anggo titik permasalahanna. Atong di dia do molo songoni. Pada prinsipna danga dong nasala di ibadai, danga dong nasala di hari raya nasidai, danga dong nahurang di piliani, danga dong nahurang di musik manang di suarani sordam nai. Na bermasalah ima diri nasida do. Jol manai do. Lapatanna halak na padalan ibadai do. Halak na pasahat piliani do. Halak na mamalu sordami do. Jadi bukan pada alatnya, bukan pada persembahannya, tetapi masalah itu ada pada orang yang memberi persembahan itu. Masalai di diri ni nama malu sordamido, di diri ni nama ngulahon hari raya ido manang peribadahani. Di hamua kaamanami dohot inanami beribadah tanpa motivasi na jelas. Mana terjadi di tengah-tengah ni bangsui. Beribadah tanpa motivasi na jelas. Ibadah mereka hanya formalitas. Lapatan na danga dong hadumuan ni ibadah na pinatupanay tupar nguluon na sida sigano pari. Danga dong hadumuan ni ari raya nai tua ketindakan nasida sigano pari. Seharusnya songon nadi 20 pati donya di ayat 20 pati. Jadi mergiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Lapatan na nasida gabe si ula doho si pajongjong uhum nang hati goran. Alai baliksa dak songoni na jadi di patupa nasida. Ibadah tanpa tindakan nyata. Jala omma na dikritisi panurirang Amos. Laos alani peribadahan na sojela somma gabe uhum arini Tuhani di nasida. Dada belas ni roha. Dada be hatiuron. Alai balik gabe hagulapon. Dada be gabe pasu-pasu di nasida. Alai justru gabe pusa-pusa nama. Ay nga gabe maju kena mundur kena nasida. Taida madidok di ayat 10 siyai. Maporus maradu posinga alai dicupak babiat ibana. Mangusad di tangan natudorpi hape di pargut uluk ibana. Imana terjadi. Hamu kadongan ati namasa do nang ditonga-tongata. Songon namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Beribadah tanpa motivasi na jelas. Beribadah tanpa hati. Holan ala niki wajipa sabing do rupani asalawi bana tu gereja. Ima jo rupani contoh na paling sederhana. Dada nio jarni rohana masihol marsaur do Tuhani. Dada na marningot uhum ni debatai. Alaitung alana terpaksa do. Yesui danga dong penjiwaan nanggo otik di hari raya na pinatupanay. Toema na somalidui ninna muse. Mololaho pe ibana tu gereja na mailado di bereng dongan na dang marminggu. Yesui holan na mangihuti sabing do rupani sayarong do songoniati. Mailay ibana di bereng tetanggana. Di bereng dongan nadang marminggu. Mukikia disukun. Bah, songon na sumarminggu amu. Basarang marminggu amu inna. Tetangganon parugamo na asing muse. Haru parugamo na asingi di boto rupani molo hari minggui marminggu tu gereja. Hape ibana tanglau. Sehingga ketika ditegor tetangganai disima ibana rupani lau. Jadi dang na niojar ni sihol ni rohana, dang na niojar ni kerinduan ni ibana, pajupang marsaur dohot Tuhani di bagas coroi. Adong musedo pena erget, di sukudungan na may ibana, buasarang marminggu ho ninna, ahama alusna. Ay so markur hami sederion, dang giliran nami, markur ninna. Jadi lawi bana marminggu holan ala na markurdo seksina manang kategorialna.
Ia soi holan ala na markurdo wikna manang sektorna. Anggo soi dang lawi bana tu gereja. Jadi dak perlu bihura tutu molo dipatupan waeng survei khususna di Huriatta HKBP satabe itu akadongan na so HKBP na paihut-ihut jamitaon barak pola sala pabuau ni dison. Alana memang nang pimpinata perupani tidak do pabuahoni. Sian data na adong ternyata gumurang do pina sumar minggu. Sian na marminggu. Ima jorupani anggo angkana dang apala binoto persis alay mangihuton hatorangan ni opuye purus terlebih tim BPSK. Mungkin sian pilihan na masuki maratong muse di Bereng. Ternyata gumudang dope na somar minggu. Ia sui tadok majo berimbang. Hamwa kamang dohot tamuina nami. Suasongonido ng partangyangan uwek manang partangyangan sektor. Ala nasay di teleponi situana na may bana asaro. Ay nga maus di teleponi. Ro mahamua manginang. Nunga sainin na rupani, nga dapo jum na sa itong di teleponi, di WA, tong dang marnaro, gu maalasan na dibahin. Dungi Roma muse situay madok tuwa karwas na Roma hamuak kamang dohot tamuinang, isi na maanon mga laksi panganon na pinaredy ni tuan rumaon. Ninda marupani, apalagudang dipatupan na sida inna. Dungipe asa direspon. Rope hami mulubuti ninna marupani di telepon nai. Ro matutuna sida. Dung mardala partangyangan ni batutua tong disuruh situema sahalak mabahet tangiang pangodianon. Imaka na terpaksa rona kiningan. Olodo alayaha madidok di tangiang nai. Ali Tuhan tuak kadongan nami nalosoro tu partangyanganon. Tuktuhi marohana sida asa dingok nasida ro marpungu marsaur dohot tami tu minggu naro. Ima didok ditangyang nai. Hape minggu naro nai pe na martangyangi pe tong dodang ro. Hape anggo tangyang na soina marupani. Tak pola situ dugu arate. Godang dope tahe peribadahani daholan formalitas sabing. Ala nasotarjua dohot aka na asing. Molo magigi Jehovah mamereng ari raya ni bangsui hati hai baunang mamasai di tonga-tongata di tikyon. Ibadah bukan hingar-bingar. Musik bukan musik yang membuat ribut. Juk do sipata gabi pabisik kuate. Gabi gumugu suara musiki sa suara ni Tuhani. Gabi nengel pinggol sipata dibahin ala ni guguna. Suak songonido ng pilihan. Di pasaha may siyan las ni roha. Dohot siyan ias ni roha. Unang sanga di dok Tuhan itu hita. Dihoy. Dan diawi. Dak parduliaw di si. Songon na nidok na dibagas sa trupukon. Naing manyan songon na nidok ni hata ni tuhataido. Ikonido tiopota. Ganuk ma niojar ni rohana. Unang ma sian muruk manang na sian nasotarjua. Ay di haholongi debatado na las roha mangaleho. Daido didok di 2 Korinsia ayat pitwi. Ima rupani motivasina. Alania kamang dohot tamuinang. Unang ma tasirang ritus ni parugamo otai. Sian panidangyon ni nguluta. Siganupari. Saurdo ma ritus-ritus ni peribadah hatai tu pangalaho siganupari dohot tuaka pabahenan nadenggan. Jala taula ma uhumi tapajongjong mai suak songoni ng hati goran gabi songon aik na mengalir ibana na soolo marsik. Iman yan tumigon daripada holan aka ritual sabing. Di pasu-pasu tuhat tamahita.
patupahoni. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubi gihami. Paurat tom mahatami di bagasan rohanami bi. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.